Les fleurs avaient perdu leur suave jeunesse. Les bêtes languissaient, l'âne fuyait l'ânesse. Le taureau n'aimait plus la vache. Le guerrier pleurait d'ennui. Le prêtre était las de prier. L'époux se dérobait au baiser de l'épouse. Car, vivant dans le deuil près de sa sœur jalouse, Istar ne faisait plus jaillir à flot divin la vie et le bonheur qui gonflent ses beaux seins. Sin, roi des claires nuits, gardait un froid silence. Samas pleurait. Samas le terrible qui lance contre ses ennemis l'âpre disque de feu. Marduk oubliait ses dogues, et le dieu qui piétine sans fin dans les rudes mêlées, Nergal interrogeait leurs faces désolées. D'où viendra le salut, belle chef de l'univers, dont les yeux vigilants sont largement ouverts, s'est interrompu, las de son œuvre sacrée. Le sublime poisson de la mer Érythrée, Ea, dont la parole enseignait autrefois l'origine du monde et le secret des lois, aux hommes rassemblés par foules innombrables, songe avec amertume, échoué dans les sables. Même l'ancien des dieux, à nous, le premier-né, après avoir, durant les siècles, ruminé, comme un buffle puissant qu'endort la solitude, tressaille dans son rêve avec inquiétude. Soudain l'on vit frémir l'impénétrable Léa. Lui, l'antique seigneur de l'abîme, il créa, pour délivrer Istar des puissances haineuses, un messager de gloire aux formes lumineuses, qui, robuste et dans l'or des étoiles trempées, brandissait avec force une claire harpée. Va, dit-il, c'est le cœur des peuples qui t'envoie. Mène Istar vers les dieux, rends au monde la joie. Frappe le sombre mur de ta harpe de fer. Devant toi s'ouvriront les portes de l'enfer. Et le svelte génie aux limpides prunelles étendit sur le vent du soir ses larges ailes. Dès qu'il eut respiré l'air froid du triste lieu. Mon nom est le salut, dit-il, je suis un dieu, et le roi de la mer défend qu'on me repousse. Alat grinça des dents et se mordit le pouce. Hein, puisses-tu mourir 100 fois, que le ciment des murailles te serve à jamais d'aliment, que ta boisson soit l'eau du cloaque des villes, que la corruption mange tes yeux serviles. Alors il répondit, l'envoyé radieux. Ô sombre femme, entends la sagesse des dieux. Istar retournera vers la montagne claire, où ses taureaux ailés mugissent de colère. Un char l'emportera dans l'espace vermeil. Et bientôt, s'éveillant du ténébreux sommeil, Tammuz, loin de ce lieu d'horreur et d'épouvante, sera baigné par elle à la source vivante, qui murmure sans fin dans les bosquets du ciel. Sache que leur amour sera perpétuel. Le monde bénira cette union sereine, et tous deux régneront, affranchis de ta haine, ignorant la douleur, l'ennui, l'âge outrageant, dans une région pure comme l'argent. De ses deux mains, Alat couvrit sa face amère, mais Tammuz reposait sur le cœur de sa mère. Avec des pleurs d'amour et de joyeux sanglots, elle prit dans ses bras le jeune homme aux yeux clos, et vite l'emporta vers leur céleste couche, lui baisant tour à tour les cheveux et la bouche.